lupa nonton video lucu kami. Dan jangan lupa like, komen, share, dan subscribe di bawah. Mano anak ni lah, jago ko lah. Cin. Cin. Hai, Cin. Apa? Duduak lo. Adiak-adiak tadi ma lah jago? Alah. Tu ma nyo, dalam lah? Iyo. Apak ka pai karajo beko. Bao adiak-adiak maben parak deh. Deh. Maben-maben, setiap pi nak yo pen dah. Iyo, iyo. Apak pai karajo deh. Deh. Adiak tadi kan lah jago? Lah. Lah makan adiak tadi? Lun. Uda tadi lah makan? Lun. Beko kok makan Uda suruah nasi deh. Deh. Agak sama Uda. Deh. Apo pitih cek balanjo? Bagi adiak-adiak ko deh. Adeh. Pak pai deh. Deh. Si, Pak. Ya. Pak, tak tu, Pak. Rongok-rongok sangat. Tih ka pitih, pi patang lah Pak agiah pitih. Tu patang, Pak. Nyo nak kini, Pak. Pitih san taruh, ko lah kalek san bantuak pitih. Ndak pitih san taruh di adiang tu lanju lai deh. Tapi tadi pagi adiak-adiak lanju pitih, Pak. Nyo pandai mancari pitih, nyo elok, nyo pakarajo, kuang ngingi balok main-main san taruh. Piang kayu balok tu jua balok dang surang. Cari karambia dang. Tih nitih dang. Lah, lah, lah. Eh, lawan dang. Tih ka pitih tu nan sorang. Kalek. Ni kulah anak awak dulu. Eh. Cik, mari lo. Ado pasan dari apak. Nyo suruah di apak maben parak. Lah, Mek. Nak yo pen dah? Alah, eh. Bagilah galak-galak, eh. Pitih apak gang. Yo, kok dapek pitih di apak, mareh senda. Mi anak rajin. Kalian pandai rajin mambuek apak tu nyo. Yo, kami rajin. Udah pamaleh bana. Yolah, susah juo omong kalian. Yolah. Hai, cewek. Ciu, ciu. Ya, enggak dulu, ah. Tu lah deh, cewek dia lah, gah. Rumah, rumah cewek. Cari diang sorang. Mareh son cewek ngah. Ku rungok-rungok son cewek sorang ah. Nak kanai lah dia ah. Ndak cewek. Ya, kakak. Durang gadeh-gadeh, Kak, deh. Kaja mungkin lagi lu, nah. Dari ma kalian, deh? Duduak main. Oh. Lah pulang apak, deh? Alun, deh. Wak cari apak lah, mintak ape. Baraja payah kini. Lah, apak lah. Dah. Areh tanah siko, eh. Bulan Agus pun batoh lah, gah. Kareh tanah. Woi, diang kok dungguk tu, gah? Ah, dia lah, anggai karitiang. Eh, kareh ang ka diang, ah. Ba dah. Dong padiak den ni ndak? Adiak ampek tang kerambi, mangingkih kerambi deh. Oh. Baranyo barampek ah tadi? Iyo. Lah, diang nanyo bau, ya, den ka panyo balok, ya. Tu ba aja lah. Ah, sarang mangkiang, bah. Wah. Eh, ma ko lah adiak-adiak den ni gah. Lah masiak yo adiak-adiak den gah dah. Ni bawa lah diang nah. Tu iyo lah barasiah ko dinyo gah. Ni ka panyo balok, ka antah ka ma nyo bawa lah diang ni gah. Kok ado ngapan lah mungkin indak. Tapi apak iyo banci lah kawak, banci apak kaliro apak agak ngah. Lah, pai cari adiak den dulu ah. Ayo. Makan kalian je tadi? Tak ada dah. Mana Gara-gara kalian Uda san ka kanai mareh ngah. Kalian cak surang pandai nan ambiak muko ka apak. Yo Uda mareh-mareh san, bah karitiang buek dah. Eh, karitiang-karitiang kah? Bang ah, banyak aja urang suko ka Uda ngah. Oh, banyak lah suko ka Uda. Yo. Uda nan kanai mareh dek apak. Kalian pandai nan ambiak muko cak surang. Lah, pai dulu yo. Yo, yo, mareh-mareh san tu kalau anak kanduang apak. Eh, ma anak-anak nanti kan? Alun pulang lai. Jam bara ari, ko tasapo lah di parak. Nak gadih-gadih. Eh, sabantuak nah di amak nan sorang. Pakai baju petak-petak dah tu, sabantuak di amak nan gadih, imut. Ah, nak tunggu ntar lai. Eh, lah pulang kan parak lah nak. Oh, lai ndak ado urang jajak tadi? Ndak. Lah makan? Alun. Alun. Abang di ma? Antah. Pai ngai balok. Jalan lah abang nak kurai, abang, abang kurai tu mangana. Kurai karajo ndak kaur. Ah, bilo awak bali HP? Bisuak apak balian deh. Jan kalian rajin karajo, tolong apak taruih deh. Bisuak balian lah. Tapi lah masak lah. Bang dah. Ko diang rungok-rungok sanggah. Inyo bangak kan di apak den taruih yang. Tak pitih ndak dapek, ni api ndak dapek den yang. Tu iyo ang dak kan tolong apak ang deh. Tu iyo ang ni balok panganang deh. Awak lai santiang ni balok ko ndak manolong apak ang deh. Iyo baa den caro ka manolong lai. Aden tolong mintak pitih ndak nyo dah. Tu iyo. Ang ndak tolong apak ang. Ang jawek-jawek ko apak ang. Sabun jawek dah. Adiak-adiak den kan nyo pandai lah, mambaa namo apak den eh. Nyo bujuk-bujuk so apak den. Coba apak den kan bajai ke sadek leh. Ang ndak tolong apak sorang adiak ang den manolong ko apak nanti yo dibali api. Apak tu nan tak tolong ka den deh. Ngicek salai indak, tak pitih indak dapek. Ah, manjawek. Eh, ma ko lah anak ni? Nak deh gadih ni. Pape lah deh balin. Melani, Resya. Apa? Aku ah, ko pape lah pak balin ah. Rajin-rajin sekolah deh. Jan Aleh-aleh ndak? Cari PR kini, bek tugas ado HP sado. Wah. Ko dek Malani. Rajin-rajin deh, pakek lah pak isin ah. Pakek satahun tu mah. Lah. Ani, Icin. Ko janji apak ka kalian. Sampai kalian ni HP ndak? Iyo. Rajin-rajin baraja deh. Jan maleh-maleh ndak. Adiak-adiak kalian lah pak bali lah HP deh ngah. Aisyah, Melani. Abang-abang kalian beko lah pak agiah lah kejutan. Ko tu Icin. Ko ni rajin-rajin deh. Maleh-maleh ndak. Ah, cari lah tugas lah. Lah ba-HP se adiak-adiak ni kiro mah. Eh, nak masiak gaya apak dah. Dia dah lah nyo balian HP, den nak nyo balian dah. Turok pak ambiaknyo. Pak, maaf, den, Pak. Ya, enggak. Ibu tu elok-elok baco salam. Baa ndak kanai mareh ang taruih. Baa ndak ka adiak-adiak ang sayang taruih, adiak-adiak ang sopan. Ibu baco salam duduak, Pak. Kau maimbau apak samo gadang san. Ang nan iyo. Den iyo HP. Baa kok nio HP lah? Iyo, adiak-adiak lah ba-HP, Pak. Tu den juo ba-HP, Pak. Nyo rajin. Nio HP lah. Iyo. Wah. Nah, ambiak karambia deh, Pak. Yo, ang usaho lah angku, Pak. Eh, ko HP dodol, HP deh, Pak. Pai salah, lapau wak lah gadang, usaho. Maleh, kau maleh, kan. Wah, dari ma Gezan? Tengok ni HP karambia nyo dia dapat dah ya. Ni karambia dia jua, jangan dak. Kok karambia dijua odong-odong, dapek dek awaknyo. Tu sia urang tolong. Manolong lah, manolong. Lah, tolong pai jua karambia je lah. Dapek lah.